Church, Jalukie Town. First Sunday School Graduation Ceremony, hezie 22 kereu, 2023. Tadua tatwang rabe pehî ze kereu, kenta kereu, chuna pehî chang lamui da. Tinggeu gai ramme, nale rechilung le daime, nale insim le neume, azang heilak neume, zai azang ram heu neume. Nekane anui Hera dage tâtewchu ra hangge kellum makbe suage, anui gu graduating students mai kum Sunday school gene graduate tew ramme penui tatgut kai gu lei, pau ziegene, penui tatgut dezaine anui haimena, Hera kangme leine, Hera zu hegua tewbe tew zai Sunday school studentsme penui tatgut kai bamme zu, hegua tewbe tew ze anui sap kai gu, sap kai dezai, penui wangchang ai ze, ntau ra hangge, rang ai dai dezaine haimena ntau ra de lei, ze, peichi gai de lei. Nekane, graduating studentsme ramme nangnui ready bam dezaine gut kai ra hangge. Anui Rapeu nang zu di ze tuâ de lei. Nang hung ka'nsangbe ziegene, namai cheu ze Sunday ruage du kedibe, anai mipui keyibe, acheu ze raitube Sunday School Graduation Day, acheu ze namai gum sang de lung zu di tuâ de lei. Acheu ze chuna tewwang rabe leine ze nang ba ga bala gai de lei. Jisu ziegene kie lei. Amen. Ra, Jisu chunne nnum gaibe tâ ze, tewpui git ze, tew gaibe ziegene namai, anui ZBA, Jalukie Town meruage du Graduation Day, mâdau du ngau makbe, mâdau du seu makbe, nia benai samsa ramme ze namai, anui ngaudau lube ze, nangnui ministry zu nsi mi zun ze nsi gaibe ziegene, aipau ramme ze anui ngau lu de lei, nang chu tewreu de lei, kacheu rasam rang lei. Zai pakenabe ge Sunday School Board, anui Jalukie Town Baptist Church ge Sunday School Board ze, ndane tew ze bam de lei, ndane tew ze bam lu du, tâtewbe ze, permit tew wangchang mak ze, pelui ze rui wangchang mak ze bam de lei, lesu namai â, mâ chî di, dibe ramme ne, anui ruage, miramme telung ngau ze, miramme tâtew chî ze, bam ramme ne, anui ruage board ze, tew gai ze bambe ziegene, superintendent tew gai ze bambe ziegene, aigum ze namai anui miramme ngau makbe, miramme tew makbe, ramme du anui hangge railangbe Graduation Day ze boardme bau ne aigum ze pungwang de lei. Graduate tew ramme hezi hangge kezi ge be kai dezaine, penui ne wang ze anui gu pastor zai church director dagene anui gu certificate benai penui zu graduate tewbe ta, aize tew keu de lei. Railangbe ge, chipeu le neume. Pakenabe ge, kora hang ziegene Ramning le neume. cham lei, aize penui gu ministry ge cheine te lau. Namai penui hangge, penui zu ledei ze tâtew gai dime, penui gu keledeime reige du, department reige du, zai ZBA department pela leine pei chîngchu ze i bibi bam ra zu nang hingnam mai lau. Ai pela leine zu hingnam paupeu, kie lau pei gu lei samria tewbe anui peu Tingwang na Jisu zine nei ze kie lei. Amen. Tau de lu da. Mai Sunday school gu gene graduate tew zambe kangme. Nangnui hangge anai neibe zane. Mai ane i ane Sunday school gene graduate tew de lei ze, free tew de lei ze, tewbe mak lei. Kane le su, namai Sunday school gene graduate tewbe zane another burden. Nangnui hangge put tuai sibe kau lei. Chunane, nangnui hangge, nangnui runne, nchi hang ze, nangnui runne, tatchi gui de lei ze, kakai kau de lei. Nane nangnui another step lu techie de hangge, pethâu bam kantewbe, te pei kau lei. Anui, nrui dage chi lei, nrui ne pepui, pepoine, ngua ze, bam luage, pepui ne kepat nai ze, poiname tew lei. Pepui ne tewbe kelei ge, kepat nai ze, pepoiname, pepui sai si ze tat lei. Heuze pepui ne kepat naibe tew ngkeu ze tat lei, chîngpat dege, dipat dege, pepui pe na dage hung ze bambe, chîngpat dege pepui ne pe na ramme nsau tat lei. Penui runne tat gui de lei ze pei gu lei si ze. Penui runne penui tew sa hangpeu tat di ta lei. Chigum ze, namai ane, nangnui mature tew de lei, nangnui runne, nangnui dage rei ra hangge pei de lei, kacheube stage hangpeu lei. Aize, i ane Sunday school tat ta de lei, freedom de lei, i ane ra tâtew ra, i kethebe lang ane lui de lei, kacheu kau mak lei. Kane le su nangnui hangge burden ne keu pei ku lei. I ne nangnui tatchu rabe, pikim hangge, nangnui dage charging tewbe ze, tew ze, kangai ni de lei. Aize, i ne ze ze ning ning lei. Anui ka'nnam lage lesi ketei zene. Anui gu teacher ramme ne, anui hangge pencil pei lei, school le wang zai. Pencil pei ze, heuze anui ba tei lu ze rau lei. Pencil ne rau hang, rau hang ze, nang rangpui ni luage, i rangpui ni luage. Heuze, mi dage ketheime ram ne, mi sikiname ram ne, mi gu teacher ram ne. Heuze rangpui luage pencil tei di da ne ga eraser tei lu ze, suitua dai lu lei. Suitua dai ze, rau ka'nzeibe, heuze kethei ze rau hang lei. Kane le su, nang gu class ze senior hang de lei, ze nang dage pencil pei ta diu lei. Kane le su pen pei u lei. Chizane nang rau gai lei, rau gai lu ze, sui ngga ta de lak lei. Dine mai, nang ringting, a ringting, aige pie luage, nang graduate tew ze bambe ringting ze nang dage pen peibe ne ne cham de lei. Nang ringting i ane mai attention ne ring da ze, tatchu dai u lei ze, ning bam mei le su tatchu dai du lak lei. Nang rap dai du lak lei, suitua dai lak lei. Ibe roi zene, ibe roi lube, chipau gu leisi ze pung ze kena mai sang ba wang de lei. Kesiabe roibe bam zai, nang ringting ge, siabe tewbe bam zai, chipau gu ze pung lu ze kena mai ge wang de lei. Ziegene, namai, nang pui kachibe, another step, tatchu dai rabe ziegene, nangnui hangge notebook kachibe nei, pen peibe nei kat de lei. Anui ringting ge, kibe teneime hangge, nang chui lei, nai chang ne nang raube, nang gu ringting gu page ze kachibe nang rau gu lei. Rau gai dibe ze, kena mai ge, pi hang dai ze piu lei. Chize pi ra hangge, namai kachibe pei de lei. Ziegene anui ringting, anui tatchu luage, ka'nzeibe, kibe ge, tat lu lau, kachibe. Nangnui hangge, taput kachibe pei dai ze bam ziegene, aigene, i apau gu gene best ze rang ai nei de lei. Sipai tewme ne training tew lu ze tat tak kaibe tenei cham de lei. Penui gu field ge, penui da kethei lu ze, gimi ba laibe tenei cham de lei. Chunane penui herei pungme tat ze, herei tew ra hangge pei lei. Chigum ze, aipau rasam gene, pa nda tew ze rang ai nei de lei. Aige, anui herei peirei gu herei tew, tew gu lei. Ziegene, anui ndaikau hereime chang ze, ndaikau tew ra lau, kacheube ge, raitu ge rasam gene ngau lei. Verse 14 ge, nang samsang gu kiakak kiakak ra lei, kacheu lei. Samsang gu kiakak. Kau tâtewbe ziegene, sipai tewme ramme, penui gu kiakak kak lau. Ngkau hang ziegene, kiakak kak lau dezai na. Penui pak dezaine, pak i gu lei. Zaine penui herei tew bam ge, mâ ne peize kuang ma ra, mpuakeu ma ra, kaukeu ma ra hang ziegene, zaine nsak kai ra hang ziegene, penui gu kiakak kak gu lei. Heze penui gu lu su lu ze, kai bak kai lu ze pak zena, penui ni lu ze nzu chirei rei ze, perunne meram ne, petew rei ne mak le zu, perunne zu kau ke lu ze peratew zang lei. Kane lu su, pa i ra hang ziegene, pa rei ngam ra hang ziegene, pekia kak kak gu lei. Chigum ze, anui Christianme chang ziegene, samsang gu kia kak kak ra lei, kacheu lei. Chizane, ne kau la rang lau. Samsang, anui dage tew ra lei, num tew buime. Nang i, dailia, dailia tat gu lei. Kane lu su, num tew buime. Samsang tewbe kau. Nang dage, dage, kela lei ze, pei gai mak kau. Ziemmena mi ncham ne rang lei. Azang dage, mâ lui ra hangge lang ai bei ze, lang ai zene, lui wang ze mak lei, kacheu kau ramme bam lei. Sarangkang tei tuâ ni me, chigum ne bam bam lei. Tewsak tuâ ni mei, ze bam lei. Ziegene, chize samsang game bau de lei. Ine rang ai lei za, samsang kat kak, anui dage kak di ze nane. Samsang tew bam di na, num tew buime tew di ze nane. Anui kena mai ge rei ngam de. Nazareth Jisu Khrista zi ne kum ze kie lei. Amen. Ni refreshment hai ya tang ka ni ga dum le na. Pe. Kangkreu! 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 Kangkai! Kangkai! Kangkai!